Philbrwi chichar Kokborok sal palailaikha tini January ni 19 salmari tangsalo Bubagrakhor Agulini Robindra Shatabarshiki Bhavan ni hall number 1 o naithothok panda khlaimungni bisingtwi 1979 bisio January ni 19 salmario haphang bai gosiwi naharjakmani Kokborok kokno yagulo bisi burum burumno January ni 19 salmario Kokborok sal palaijagwi phaio. Taklai 2026 bisi bai philbrwi chichar Kokborok sal palailaikha himbotok khlaimungni bisingtwi. Rwngnok, rwngnok kotorrokni rwng swrwngnai, swrwngnaijwkrokni manjakmung bai kormo kwchak himbotok khlailaikha. Kokborok sal palaimungni pandao narwai wngwi manjagwi kha 30 Bagma constituency ni MLA Rampodo Jamatia. Logio tongo Kokborok Development Language ni Advisory Committee Chairman Doctor Otul Debbarma, TTAADC ni CEO Rabel Hemendra Kumar, khobwi juda juda adongrok. Kokborok sal palaimungni panda rwksawi rwng phwrwngnai khorokbarokno borom yapharjakha. 25,800 khlaiwi rangni cheque yapharjakha borom mannairokno. O khorokba rwng phwrwngnairokni bisingo wngkha Bir Chandra Debbarma, Bonomali Debbarma, Binoy Jamatia, Naresh Chandra Debbarma tei Kumud Kundu Chowdhury. Philbrwi chichar Kokborok sal palaimungni panda rwksawi Tripura hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha virtual ni bisingtwi kha kaham yapharkha. Kokborok sal, o salna rwgwi ang Tripura hasteni joto lukurokno ani khani hamjakma tei kha kaham yapharo. 19 জানুয়ারি ককবরক ভাষা দিবস। এই দিবস উপলক্ষে আমি রাজ্যবাসীকে আন্তরিক শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন জানাচ্ছি। আমাদের রাজ্যে 19টি জনজাতি সম্প্রদায়ের প্রত্যেকটির নিজস্ব ভাষা ও উপভাষা রয়েছে, যা সম্মিলিতভাবে আমাদের ঐতিহ্যের এক অমূল্য সম্পদ। ত্রিপুরা সরকার ককবরক সহ অন্যান্য সংখ্যালঘু ভাষার সংরক্ষণ, প্রসার ও উন্নয়নের ক্ষেত্রে দৃঢ় প্রতিশ্রুতিবদ্ধ। ককবরক ভাষা 1979 সালে রাজ্য ভাষার মর্যাদা লাভ করে। এই ভাষা ত্রিপুরার জনজাতি জনগোষ্ঠীর ইতিহাস, পরিচয় ও আকাঙ্ক্ষার এক জীবন্ত প্রকাশ। বর্তমানে রাজ্য জুড়ে প্রথম শ্রেণী থেকে দ্বাদশ শ্রেণী পর্যন্ত ককবরক ভাষা শিক্ষা প্রদান করা হচ্ছে। 2025 সাল পর্যন্ত প্রাথমিক স্তরে 1296টি বিদ্যালয়ে, মাধ্যমিক স্তরে 115টি বিদ্যালয়ে এবং উচ্চ মাধ্যমিক স্তরে 65টি বিদ্যালয়ে ককবরক পাঠদান চালু রয়েছে। গত 7 বছরে ককবরক শিক্ষা প্রদানকারী শিক্ষা প্রতিষ্ঠানের সংখ্যা উল্লেখযোগ্যভাবে বৃদ্ধি পেয়েছে। এছাড়াও স্নাতক, স্নাতকোত্তর ও গবেষণা স্তরেও ককবরক ভাষা অধ্যয়নের সুযোগ রয়েছে, যার মধ্যে ত্রিপুরা বিশ্ববিদ্যালয়ের একটি স্বতন্ত্র বিভাগ অন্তর্ভুক্ত। প্রথম শ্রেণী থেকে দ্বাদশ শ্রেণী পর্যন্ত শিক্ষার্থীদের জন্য বিনামূল্যে পাঠ্যপুস্তক বিতরণ নিশ্চিত করা হয়েছে এবং জাতীয় শিক্ষানীতি 2020 অনুযায়ী ককবরক পাঠ্যক্রম ও পাঠ্যপুস্তকের উন্নয়ন কাজ অব্যাহত রয়েছে। এ পর্যন্ত ককবরক ও অন্যান্য সংখ্যালঘু ভাষা দপ্তর কর্তৃক মোট 61টি ককবরক গ্রন্থ প্রকাশিত হয়েছে। দৈনন্দিন জীবনে ককবরক ভাষার ব্যবহার আরও উৎসাহিত করতে ককবরক দিবস উপলক্ষে একটি পকেট ককবরক অভিধান প্রকাশের উদ্যোগ নেওয়া হয়েছে। ককবরক ভাষার সার্বিক উন্নয়নের লক্ষ্যে বিভিন্ন কর্মশালা, প্রশিক্ষণ কর্মসূচি ও গবেষণা কার্যক্রম নিয়মিতভাবে আয়োজন করা হয়েছে। Minor research project চালু করা, অনলাইন ও অফলাইন ককবরক ভাষা কোর্স প্রবর্তন সহ ডিজিটাল শ্রেণীকক্ষ স্থাপন, আগরতলা পৌর নিগম এলাকায় বিভিন্ন স্থানে ককবরক, বাংলা, ইংরেজি ত্রিভাষিক সাইনবোর্ড স্থাপন এবং একটি বিস্তৃত ককবরক অভিধান প্রণয়নের চলমান কাজ, এইসবই আমাদের ভবিষ্যৎমুখী দৃষ্টিভঙ্গির প্রতিফলন। 48তম ককবরক দিবসের এই পবিত্র ও গৌরবময় মুহূর্তে আমি সকল ভাষাপ্রেমী, সাহিত্যিক, শিক্ষক, শিক্ষার্থী এবং জনজাতি সমাজের সকলকে আমার আন্তরিক শুভেচ্ছা, অভিনন্দন জানাই। আসুন, আমরা সবাই মিলে আমাদের ভাষাগত ঐতিহ্য সংরক্ষণ ও বিকাশের অঙ্গীকার পুনর্ব্যক্ত করি এবং আরও সমৃদ্ধ ও সুদৃঢ় করে ভবিষ্যৎ প্রজন্মের হাতে তুলে দিই। Hambai. Chwng joto sai mano tini 48 Kokborok sal. 2026. Tini ni o mohoti onusthano manjaknai, manjak phainai ebong chief guest ebong inaugurator Shri Rampada Jamatia, Honorable MLA, tei Vice Chairman, Advisory Committee for Development Kokborok. Tongo Doctor Atul Debbarma, former MLA, Chairman Advisory Committee, Development of Kokborok Language. Chini oro manjak phaikha Director Higher Education, Respected Animesh Debbarma, manjak phaikha Elementary Education Director Shri Rajiv Dotto, Nemi Darlong, Director SCERT. To jottono tini hai tei waisa hambai yapharo, karon tini je program, jara rally o manjak mani theke shuru khai tini je program o khalao jara tongnai jottono ni, jottono no ani department ni pokkho theke ebong Kokborok and other minority department ni pokkho theke ang jottono hambai yapharo. Jodio borok kwbangma no ongkhai kha, to o chini je Kokborok Divas no palon khainani bagwi jara help khaikha ebong 3, 4 din, 5, 6, 7 din romwi jara oklanto porishrom khaikha, bishesh khe Kokborok director ni oborok mane staff rok jotono ang hambai yapharo, tei hambai yapharo jara vendor tongnai rok, orono kaham khe naithok khe sajok rok khai sundor naithok khe khaimani, tei jara manjak phainai silpi, borokno hambai yapharo, ebong jara tini felicitation o manai jottono ang congratulation yapharo. Chwng proti borsor no omo hai khe khlai tongo. To agami borsor o hai khe naithok khe nirokni sohojogita bai wngsinai. Tongnai aroni jara media friends ebong jara sajsojja, borokni jara program no sarbik bhabe sohojogita khainai jottono no ang ani department ni pokkho theke ang hambai yapharo. Tini ekdom naithok khe je wngmani program wngmani obo jottoni sohojogita bai wngkha. Jodio chwng rally khai khe kisa disturbance nukha, jeta onobhipreto, jeta chwng mane chini government ni je samungo disturbance khaimani hai khe bono ang bahai condemn khaio ebong seremai yak saklai department ni pokkho theke. To joto jehetu than paibaikha, oneke kwrwikha, jottono ang hai hai ani pokkho theke ebong department pokkho theke hambai yapharo, khulumui yapharo, jottono hambai, thank you, thank you very much, thank you. Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerida tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.